Slam Rebbi, nfi fell-awen, bonjour, azul, wagi d abrid ajdid, abrid yettawin ar wedrar, yettawin ayama qrib n l'antenne n Ukeffadu, akken s-neqqar nekni lǧiha n At Yeǧǧar. Akka tettwalim dagi d Tiɣilt Lfatiḥa. Dagi, mbeɛd akkin deg udrar, lǧiha n At Ṣaleḥ, tacercurt iqeṭṭɛen. Tagi, c'est une source. Aṭas i d-yettruḥun ttawin aman dakini. Ncallah kan teǧǧen umkan-agi zeddig akkagi. Ma d abrid yettkemmil ar zdat, ayama d les limites n Bǧaya, la wilaya n Bǧaya. Malheureusement, tura abrid yettwaxdem lǧiha n Buzgan, lǧiha n Bǧaya yewwi ssix. Iqleɛ-d ssix-ina akka tettwalim iwsawen-ina, iɣleq akk abrid akini yettawin zik d abrid wakini yettawin lǧiha n Bǧaya. Malheureusement, atan yeɣleq tura, tura ilaq ṣṣḥab n Bǧaya, d nutni ara t-id-ixedmen, on l'espère, u tanemmirt.